Nunatsinni aningaasakilliortuni arfinileqarterutingajaat tassaapput angajoqqaat kisermaat ataatsimik amerlanerusunilluunniit meerallit. Sakkortoqaaq meeqqakka meeraqatiminnit ilaanni usoruullutik angerlartaramik qaniliisissaaleqinartaqaaq. Allanittaaq aamma nutaarsiassaateqarpugut, decembarip ulluisa aappaanni Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunatsinni Savalimmiuni Islandimilu naalakkersuisut suleqatigiinnissamik isumaqatigiissutaat danskit nunanut allanut tunngasunut ministereqarfiata atorunnaarsippaat. Inatsisillu malinneqarsimannginnerat tunngavilersuutigineqarluni. Ilaatigut namminersorneq pillugu inatsit unioqqutinneqarsimasoq Danmarkip tunngavilersuutigaa. Pineqartoq tassaavoq una isumaqatigiissut nunatta Savalimmiut Islandillu nunat avannarliit killiit siunnersoqatigiiffiata Reykjavikimi ukioq manna aggustimi atsioqatigiissutigisaat. Isumaqatigiissummi anguniagaavoq nunatsinni Savalimmiuni aamma Islandimi naalakkersuisut akornanni niuernikkut suliassaqarfinnilu ataatsimoorullugu soqutigisaqarfigineqartuni allani nunani allanut politikki ilanngullugu suleqatigiinnerup nukittorsarnissaa. Isumaqatigiissummili danskit imaluunniit oqaaseq kunngeqarfik Danmark ilaatinneqanngimmat danskit nunanut allanut tunngasunut ministeriata Anders Samuelsenip isumaqatigiissut atorunnaarsippaa. Ilaatigut Danmarkip tusarniaaffigineqarsimannginnera tunngavilersuutigineqarpoq matumani Danmark peqataatinneqassasoq isumaqarami. Nunanut allanut tunngasunut ministereqarfik naapertorlugu nunat pingasuusut atsioqatigiissutaanni Kalaallit Nunaanni namminersorneq pillugu inatsit aamma Savalimmiuni piginnaatinneqarlutik isumaqatigiissut unioqqutinneqarput. Tamatuma kingorna nunanut allanut naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen ilaatigut ima qisuariaateqarpoq. Naalakkersuisutut suliassaqarfinni suliaqarninni aaqqiissutissarsiornissamik ujartuineq pingaartitaraara, tamatumalu saniatigut aamma nunanut allanut ministereqarfiup aggustip aallaqqaataani 2017 nunat avannarliit killiit suleqatigiinnissaannut isumaqatigiissutaat pillugu namminersorneq pillugu inatsisip qanoq paasineqarsinnaaneranik oqariartuutaat apeqquserluarsinnaallugu. Isumaqarpungali tamanna danskit tungaaniit silatusaarnermik naleqquttumillu aaqqinneqanngitsoq. Nunanut allanut naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen pisumut tunngatillugu apersorumallugu aallakaatitsivimmut pulaartinniaraluarparput, ullumikkullu pisinnaanani nalunaarpoq. Inuit arfineq-marluk hashimik ukiuni marlunni Danmarkimiit nunatsinnut eqqussuisimasutut pasineqarlutik aasaq tigusarineqartut tigummigallarneqarnerat sivitsorneqarpoq. Tigummigallarneqartut peqatigiillutik Danmarkimiit nunatsinnut hashimik 15 kiilomik eqqussuisimasutut pasineqaraluarput. Inatsisilli tunngaviusut naapertorlugit ullumi killisiorneqareermata tigummigallarneqartut arfinillit tigummigallarneqarnerat sivitsorneqarpoq. Taakku 2015-imiit juulip 26-at ukioq manna tikillugu 63 kiilomik hashimik anngiortumik eqqussuisimasutut pasineqalerput. Tigummigallarneqartut tassaapput angutit tallimat 20-kkunni ukioqartut angullu ataaseq 30-kkunni ukioqartoq. Tigummigallarneqartut arfineq-aappaat arnaq 20-t missaanik ukiulik 14 kiilomik hashimik eqqussaqataasimasutut suli aamma tigummigallagaavoq. Tamatuma saniatigut nunatsinni politiit inuit arlaqartut suliami misissuinermi atatillugu pasivaat. Politiit suliamut tunngatillugu allamik paasissutissaateqaratik tusagassiutinut nalunaarutigaat. Uummannami qulimiguullip ataasinngormat teknikkikkut ajornartorsiuteqalernerata kingorna angalasussat 100 eqqugaassasut Air Greenland nalunaaruteqarpoq. Timmisartortitseqatigiit kingoraartissanik tikisitseriaraluarput, silalli akimmisaartitsinera peqqutigalugu kingoraartissat aqagu tallimanngorpat apuunneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Uummannami eqqaanilu ilaasunik imaatigut angallassinissamut periarfissat misissuiffigineqarput. Angallatilli minnerit piffissami matumani angalasinnaanngillat, sumiiffimmilu angallatinik anginerusunik ilaasoqarnissamut akuerisanik peqarani. Ilaasussat angalanissamut pilersaarummik nutaamik ullumi nalunaaqutaq marlunnut pissasut Air Greenlandip ullaaq nalunaarutigaa. Upernaviup eqqaani Aappilattumi Royal Greenlandip tunisassiorfissaa sanaartorlugu naammassilerpoq. Taamaasillunilu naatsorsuutigineqarluni sapaatip akunnerata tulliani tunisassiorneq aallartinneqarsinnaalissasoq Royal Greenland ilisimatitsivoq. Royal Greenlandip tunisassiorfigisimasaa Aappilattumiittoq aasaq juunimi isaterneqareermat tunisassiorfik nutaaq sanaartorlugu aallartinneqarpoq. Maannalu tassa piariingajalerluni. Nunaqarfimmi aalisartut siornatigut ullormut tonsit pingasut sisamallu akornanni tunisassiorfimmut tunisisinnaasarsimapput. Maannali aalisartut nuannaarutigisinnaasaannik tunisassiorfimmi nutaami ullormut 15 tonsit angullugit tunisisinnaanissaminut periarfissaqalissasut Royal Greenland nittartakkamini allaaserisaqarpoq. Nunatsinni aningaasakilliortuni arfinilerartingajaat tassaapput angajoqqaat kisermaat ataatsimik amerlanerusunilluunniit meerallit. Nunatsinni aningaasakilliortut 2016-imi katillugit 1268-iupput. Taakkunani kisermaat ataatsimik amerlanerusunilluunniit meerartallit katillugit 194-iupput. Imaappoq aningaasakilliortuni tamakkerlugit isigissagaanni meerartallit 15,2 procentiupput. Aningaasakilliortunut ilaavoq Qaqortumi najugalik Ditte Isaksen. Taanna kisimiittuuvoq pingasunillu meeraqarluni. Ullut 14-ikkaarlugit pisortanik pisartagaqarpoq, pisartakkani naammattusaarnikkut atortarpai naammanngisaannarpulli. Makku. Ditte Isaksen meeqqani mikisut pingasut ilagalugit aasaq Qaqortumut nuupput. Maani suliffissarsiortunut ilaavoq aasarlu suliffissarsigaluarluni meeqqani nukarleq meeqqerivimmi inissaqanngimmat qaammatit marlungajaat sulereerluni suliunnaaginnartariaqarsimavoq. Maannalu ikiorsiissutinik pisartagaqarluni. Ditte pisiniartoq ullumi malinnaavigilaarparput. Akikinnersiuinnaavillunga niuerniartarpunga tilbudit. Pingasunik meeraqarnini pissutigalugu suliunnaarami ullut 14-ikkaarlugit pisortanit pisartagai 2066 koruuniupput. 60 kroner, ala. Taakku saniatigut ineqarnermut innaallagissamullu kommunimit akiliunneqartarpoq. Pisiniutissallu meeqqanut pingasunut namminerminullu amigartuaannarput. Sakkortoqaaq meeqqakka meeraqatiminik ilaanni usorullutik angerlartarami qanoq iliuusissaaleqinartaqaaq. Ullut 14-ikkaarlugit pisartakkat sapaatip akunneranulluunniit naammanneq ajorput. 25 kroner. Taamaammallu meeqqat atisarsiniunnissaannut akissaqarneq ajorpoq. Sorpakka. Ullut 14-ikkaartuni atisassarsisinnaanani ajorpakka nerisassarsinitsissaanut atorusunnerusarakkit. Atisarliilaartaqaat. Amikkisaartuaannarlunili ilungersunarpoq. Kiit. Ata, aamma sorneqeroortaagunnaarsimappat. Atorniartariaqartarpunga ilaquttannut kammalaatinnut, tassami ingattami soorlu ullut akersiit nungukkaangatta annermik immuit atorniartariaqartarpunga. Akiitsorpassuaneeqqavunga naluara qanoq taarsiiassinerlunga kisianni taarseerusuttaqaanga. Taarsiigaangama amigarsilertaratta. Anneqeroortoqanngitsoq. Eqqaasitsissutigissavara aatsaannguaq kisitsisit TV-kkut takutinneqartoq kingulleq ilumuunngimmat kisiannili uanga taasara ilumuuppoq. Kisianni aningaasakilliortut siornamut sanilliutissagaanni amerlassusaat nikippallaarsimanngillat, tamannalu meeqqat ikiortigit Red Barnetip siulersuisuni siulittaasumit ernummatigineqarpoq. Jamen, det er jo bekymrende, at man egentlig har den viden. Paasisaq ernumanarpoq, suliniuteqartoqarpoq nikittoqarsimananili. Meeqqat ikiortigit tungaanniit ilungersunartutut isigaarput. atugarliortut ikiorniarlugit aningaasaliisoqartaraluarpoq kisiannili nikittoqarsimanngilaq. Jarusalaat Israelimi illoqarfiit pingaarnersaattut akuerineqassasoq USA-p præsidentiata Donald Trumpip suaarutigereeraalu qisuariartorpassuupput. Palæstinamiut Gazamiittut aqqusinermi akerliussutsimik takutitsisut uani takusinnaavagut. Jerusalemili eqqissisimanerupput, illoqarfimmi tamaani akerliusoqanngilaq innuttaasullu illoqarfitsik pingaarnersattut akuerineqarmat USA-llu aallartitaqarfia Tel Avivimiit tamaanga nuunneqartussanngormat tulluusimaarput. Jerusalem was always the capital of Israel, and Israel didn't need Jerusalaat Israelimi illoqarfiit pingaarnersaajunnaarnikuuaat. Pisortatigoortumilluunniit akuersinissaq Israelip pisariaqartinngikkaa isumaqarpunga. Taamaattorli USA-p pissaanilissuusup akuersinerminik nalunaaruteqarnera nuannerluinnartuusoq isumaqarpunga. Californiap kujataatungaani nuna aatsaat taamak annertutigisumik aseruatiteritigisumillu ikuallappoq. Nunami 363 kvadratkilometerisut annertutigisoq ikuallappoq. Sulilu siaruaannerunissaa upalungaarsimasut aarlerisaarutigaat. Ikuallanneq ataasinngormat aallartippoq. Allaallu illoqarfik ikuallaffiusup ungasinngisaaniittoq Otay arsakunik nakkaaffigineqalerluni. Innuttaasut 30.000 missaanniittut najukkaminniit qimagutissasut oqartussat maannamut piumasareerpaat. 18-inik ukiulik Gudrun Sanimuinnaq Qaqortumi periarfeerutivilluni tammaaneqalermalli qaammat ataaseq qaangiutilerpoq. Politiit ilaatigut Issittumi sakkutooqarfik suleqatigalugu ujaasigaluarnerat kinguneqanngilaq. Nammineq kajumissutsiminnik ujaaseqataasut ernumassuteqalersimasut suli tunniutiinnanngillat. Novembarip 12-aanili Gudrun Sanimuinnaq periarfeerutivilluni tammartoq. Kiulluumanna ujarparput. Nunaqqataasuniit ernumassutigineqarpoq. Soorunami ernumassuteqarpunga. Ilaqutariit aamma eqqarsaatigalugit ernumanaarpunga. Soorunami ernumassuteqarpunga arlaatigut ajortumaaneqariataarmat immaqaluunniit ajortumik ingerlariataarnissaa pillugu. Ernumanarpoq taamatut ujaaseqataalluni. Qaammammi ataaseq qaangiutilerpoq tammartoq arlaatigulluunniit nassaarfigineqarnani. Qaammatinngoreerama neriuuteqaraluarpunga suli. Neriuutaa taanna katannavianngilara timaaliinniit nassaarinissaata tungaanut. Ujaaseqataavugut tamatta maani prinsesse. Ujaarineqartup uumatillugu nassaarineqarnissaa ujaaseqataasut kiisa ilimagivallaarunnaarsimavaat. Sivitsorpallaarput. Taamatut sulilu tusarfiginagu. Kia tassa timaa nassaarineqarani taanna toqqissiallaatigissavagut. Taanna anguniarparput. Taamaammat nammineq kajumissutsiminnik ujaaseqataasut suli tunniutiinnanngillat. Qaqortup iluaniikkami tammarnera. Taavalu uagut Qaqortoq tamakkerlugu ujaasiffiginikuugaluarlutik suli nassaarinnginnatsigu Qaqortoq marloriartareeraluarlugu. Tammaannapiloornera taanna tupinnarnermik. Ittut oqaatigisinnaavarput. Nammineq kajumissutsiminnik ujaaseqataasut politiiniit akuerineqarlutik arfininngorpat illuunut kasuttoqattaarlutik paasissutissaasinnaasunik tusagassarsiorniarput. Tassa arfininngorpat aqqanerninngaanniit marluk tungaanut matumi matuma kasuttoorniarpugut. Kuujup arlaannik takuneqarsimanersoq ulloq taanna tammarmat apersuisaqattaalaarumaarpugut arlaata tapinngitsoornani takunikuusimassagami. Takussutissaasinnaasunik pissarsiniarlutik ujaaseqataasut aamma ujaasigallassamaarput. Taamatut ingerlanerput suli ingerlakkallalaassavarput immaqa juullunga nuugallarmat. Ujaarineqartoq pillugu Qaqortumi politiit ulloq manna tikillugu nutaarsiassaateqanngillat. Ujaarineqartullu najugaqarfiani inuusuttuaqqat ulloq unnuarlu angerlarsimaffiani akillerni sulisut ilanngutassiami peqataajumanngillat. Suliniaqatigiiffik Pisuna, tassa piniakkat sumiiffiinik nalunaarsuineq Kalaallit Nunaanniit aallartinneqartoq saamit Finlandimeersut paarlaasseqatigiinnissamik siunertaqarlutik paasisarsiorfigaat. Suliniaqatigiiffillu aallaqqaammut Namminersorlutik Oqartussanik siunnersortit avataaneersut suleqatigalugit aallartinneqarsimasoq nammineerluni ingerlalerneraniit ukioq ataaseq qaangiuttorlu saamit isumassarsiorfigaat nersualaarlugulu. Suliniaqatigiiffik Pisuna piniakkat sumiiffiinik nalunaarsuinermik ingerlataqartoq Qaasuitsup Kommuniani 2010-miit misiliutigalugu ingerlanneqareerluni 2017-imi nammineerluni ingerlalertoq uani sapaatip akunnerani Finlandimi nunap inoqqaavinit saaminiit Aasiannut tikeraartoqarpoq. Vi sidder i et 3-dages møde, som hedder Exchanging Knowledge. Det er Tuluttut taaneqartartoq Exchanging Knowledge, tassa ilisimasanik paarlaasseqatigiinneq siunertaralugu ullut pingasut ataatsimiippugut. Suliniut una ukioq manna suliniutigaarput. Nunani avannarlerni ministerit suleqatigiiffiinit aningaasalersorneqarluni. Kalaallit Nunaat Finlandimiullu akunnerminni suleqatigiillutik suliaraat. Suliniaqatigiiffik piniartut, aalisartut, aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfiup, KNAPK-p ICC-llu ilaatigut peqataaffigaat. Taakku akunnerminni ilisimasaminnik paarlaasseqatigiinnerulernissaat siunertaavoq, tamanna tikeraat isumassarsiatsialaasoraat. This is really a pilot idea to try. Atuisut ilisimatuullu akornanni isaasalerlugu qunneq akunnikinnerulersinniarlugu suliniutaasoq isumassarsiatsialaasoraarput. Pinngortitamillu atuisut ilisimasaminnik nalunaarusiortalersimanerat Pisunamik ingerlanneqartoq Saamit Nunaanni suliaqarnerminnut atatillugu iluaqutigisinnaallugu takusinnaalersimavaat. The Greenlanders. Kalaallit aqutsinerminni assut siuarsimapput. Piniarnermi aalisarnermilu ilisimasat naalakkersuinikkut pingaartinneqarnerat aamma takusinnaavarput. Suliniummilu peqataasup saaminit maluginiarneqarnertik tupaallaatigaa. Nunatsinni massingasumik saamiittut naalakkersuisut tungaannut saaffiginninniartarnermikkut ajornartorsiuteqartarsimanera paasillugu ilisarnarput aamma pissarsiaqarnarlutik. Ilisimasanillu paarlaasseqatigiinnerulernissaq sunniuteqarluarsinnaasoq nunat inuinut tunngasunik suliaqartut Finlandimeersut sunniuteqarluarsinnaasoraat. So that's why the value of this project is quite big. Taamaattumik suliniutit imaattut inuiaqatigiinnut pingaaruteqarluinnarput. Piniartut aalisartut tuttuutillillu imminnut naleqartinnerullutillu tulluusimaarutiginerulersarput. Pinngortitarlu qanillugu inooriaaseqarnerup akuerineqarlunilu pimoorullugulu ukkatarineqarnera taakkununnga sunniuteqarluartarpoq. Finlandimiut decembarip sisamaanniit arfineq-pingajuata tungaanut Aasianni Pisunamut attuumassuteqartullu naapeqatigiipput. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut, nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatissavarput isummersorfik. Tassani sammineqassaaq naalagaaffiit qulit Issittup imartaanut sineriallit aalisarnermik ingerlataqartut isumaqatigiissuteqarnerat. Unnussiorluarisi.